Hi hello, Adi Mising Ao channel sokké aipé Adi Mising appíng kumpasudung. Odokké ngok channel sé silo 1000 ki kabo. Ngo méla dung, ngo video kosin bima, ngo kosin bima bigela ngok channel sé mépur ngo 1000 ki kabo. Odokké ngokké viewers píma bidung, viewers dé ajo monetize napé viewers píma bidung, émpila nolu lomnamna, thank you nolu kolopé, émpé lomnamna subscriber binamé. Ngo video kosin bima, kosin bima bigela lomnam 1000 ko subscriber dé ikabong. Odokké viewers sé píma monetize la, odokké monetize bomílo ngo mépong pola video ngém nolu kolopé airupé kapé kapon video biye. Odokké supak ané video lenye, Debojit Taid kolokké odokké Mirna Doley bulukum buluk anyidok video ngém biye. Odokké supak ngo video sém idinma, train station cédung, ngo 1000 dém ko kabék sugela mépola video sém bidung. Odokké thank you lomna viewers dém sina amotok, odokké aru lomnamna sharing mola nolu kolopé. Aru kali kali nam nolu okorém kalidakji, oko video kalidakji comment box do. Odokké ngo supak Dhemaji area sodung. Odokké Mayut film dém sin nolum ngo dekaiye, film shooting nam Mayut dokké, odokké oke ngasot film shooting nam dém nolum sin ngo dekaiye. Odokké ngok channel sém lomnam nolu viewers dém bari motei, oke subscriber min ajok bari motei. Thank you nolu kolopé, ngokké 1000 ko ngo mésumanga, ngok Adi Mising Ao channel sé 1000 ko siddík lomna iyepé émna. Video ngém bimangkom 1000 ko monetize ika, video ngém ika, subscriber angka ngok channel sé. Odokké thank you. Odokké nolu toyala dutok Mirna Doley buluk, Mirna Doley sir ké ukum dém nang, odokké bík anna bu asin doying, odokké Debojit Taid buluk Adi émnam film dok editing dém, odokké bí Debojit, odokké director appíng dém. Kabék ké Debojit Taid ké video dopé thanks appíngém hokoluwe, odokké ko.